Konsellu Imprensa ho United Nations Development Programme, UNDP, prodús matadalan reportajen eleisaun ba jornalista no meius komunikasaun sosiál. Lansamentu matadalan reportajen eleisaun ba jornalista no meiu komunikasaun sosiál hala'o iha salaun Konsellu Imprensa Dili, loron 22 fulan Fevereiru, tinan 2022, tersa-feira semana ne'e. Prezidente interinu Konsellu Imprensa, Expedito Loro Dias Ximenes hateten, matadalan reportajen ba jornalista sira importante tebes atu jornalista sira kumpre durante kobertura eleisaun prezidensiál tinan 2022. Matadalan reportajen ba jornalista sei oin ba eleisaun prezidensiál 2022. Konsellu Imprensa hamutuk ho UNDP prepara draft matadalan ne'e, liuhusi enkontru naruk ne'ebé ami halo. I ikus mai ami konsege elabora iha 14 pontus hanesan matadalan reportajen nian. Tanba sá mak presiza matadalan reportajen? Loloos ne'e la presiza ona tanba ita iha ona Kódigu Étika Jornalizmu nian. Maibé tanba presiza matadalan ida atu bele dehan katak regula ita-nia atividade jornalizmu nian, tanba ita iha situasaun polítika ne'ebé kandidatus iha eleisaun prezidensiál ne'e iha 16, i iha apoiantes husi kandidatu sira-ne'e, mai husi independentes, mai husi partidus polítikus, forsa polítika ne'ebé boot, com certeza jornalista nia papél importante, média nia papél importante, tanba ne'e atu evita dezinformasaun, atu evita informasaun ne'ebé la saudavel. Entre matadalan sira hateten, durante kobertura eleisaun prezidensiál, jornalista no média labele sai portavós ba kualkér kandidatu no uza fontes ne'ebé kredivel hodi hetan informasaun. Entretantu, jestór Project Covid Resilience, Tito Filipe, hateten, papél média importante tebes atu públiku informadu liután kona-ba prosesu eleisaun prezidensiál. Primeiru katak eleisaun ne'e importante, papél média importante atu nune'e bele kontribui ba públiku bele informadu liután ba prosesu eleisaun. Oinsá maka públiku bele hatene sira-nia dever sira, bele partisipa direta iha prosesu eleisaun sira ne'ebé iha. No mós atu profisionaliza, ha'u hanoin katak média no jornalista sira profisionál liu ona, di'ak tebes, maibé ita presiza, kada eleisaun presiza iha gia espesífiku ida atu bele sai matadalan ba reportajen eleisaun sira-ne'e. Aleinde matadalan ne'e, jornalista no meiu komunikasaun sira iha obrigasaun étika atu kumpre no obedese ba Kódigu Étika Jornalístika sira. Reportajen Cidália Sombais, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.